Hey, shalom, sopi u le nao, hello, na dam jing uva nam, kei ka dam jing in. Tukal a chun ka dei bang in vlog kan bol thei poi, neo khat hin sei leng, kan bol thei lou na jeh chu. Keiho hi, tulai hin, Israel lang ho hi kut ka dim la jing uvin, hapta ni masang dan a chun Rosh Hashanah kut ti chu kum thah kut kana man u ahin, chuna chung chon a chun hapta masa a chun Atonement Day, an ngol kut na chu kana mang kit u ahile. Chikal a hin Sabbath ho pipi ho hung hung kit ahile. Jan hi khatvei masa chun ni sagi a dingin kut khat ka lut kit tauvin chu chu he jong um utin, he lou jong um diu ahi, ni mu so so diu ka tahsan in, tulai Lhambu kut ahi na. Ka sei bang a chun, Lhambu kut chu ipi jeh a kimang ham ti jong chu, a he jong tampi um nan ti jong, neocha ka highlight nom in na, kei chu houhil don ta jong ka hi dei poi jong le, mi jouse chun i het u sao jong le, ka ki remind thei na ding a chun, ka sei nom hin tin, Israel chate Egypt gam a soh le sal a ana um lai uva, Pharaoh lengpa in soh le sal a ana man lai a, Pathen in Israel chate chu soh le sal a pat a huhdoh ding program ahin gon tan, i het bang uva chun, i pu Mose lamkaina a, ama an manchah a, ipi ipi ham gotna chi 10 jong lhung e ti jong chu i mu soh kei uvin hijongle, Pathen program chu kipel thei poi, ahung doh tauvin, ahinla, Sinai gam, gammang, ahin Sinai gam hotua hi desert, desert ngen ahin, complete a desert tabang ti ding ahin, thingphung neocha cha, desert thingphung ho cha ki anan hijongle, desert ahi in na, chulai gam a chu ahung mang tauvin kum 40 jan ahung mang tauvin ahile. Chulai a um lai uva manna ana mu jiu, ahilou le Bible a ahilou le, ti tamjon jong, ahilou le Pathen thusil ho a kona jong i jah jing kei diu hin, manna ana mu na khang nau lai u chu ahin, chulai a chun thingbu le lhambu hi ana kisah uva, chi kut ana man u chu tuni gei a hi kijui jom jing ahin na. Chua chun i mi ho hin lhangpi a hi in kom a hin, ama chun villa nei hen lang, apartment nosa tah nei jong le, ajui ho hin in kom a hi kisah thei dan a, in noi compound sah thei dan dan a kisah uva Israel a kijui nalai hin. Chulai chu ka hiuvin hijongle, ka sei bang a chun chan chung hin tin, Lhambu kut kiman jeh dan chu. Ka sei bang a chun kut hi hung kijom jom jeh a hi ka dei bang a kan bol jou lou ahin hijongle, nei na nga hat uvin nang sopi le nao, comment ho ka sim le, mi a nga lal tam in ka mu in, cha kipa um in nangho chung cheh chun, nangho chung cheh jeh chun, i dam vai le, khang ho kut ho hung kiman, hung kimat chal bang a chun, kut ho hung kichai doh phat le kimat chal a video ka gon tamtah um in location ho, Armageddon phaicham, ahilou le agriculture lang a, farm lang ho, ipi ipi kivah dan ho jong hi mi ka kihoupi um in chong chu kan vetsah ding hin tin, Galilee vadung jong ka che kit ding hin tin, tiam khat le hin, nai thei pen a kan ngaito ding hin tin. Masa chun i sopi pa Boigin Gaming vlogger pa jong, ama ho, abol tai ni jong le. Hi, ipi ti lampang a, tamkhat kan suhjompi thei diham, kan suhjom thei diham ti chu, kan ngaito got in tin i vetsah sao jong le, chu vela kan tepna hin tin sopi nao in nga hat uvin lungset tah in, an han request ho jong ka hethem in, chu jong le jing le thai jong le khun keiho hin support ka nei kit diu ahin. Israel a hi eimi toh Mizo sopi u Mizo ho hin kum seh a hi kum 25 lang jen ahi tan na. Lhangpi a sei ding a chu chi tournament hi kinei khom jing kei hin lhangpi ni ni bou ka mang jiuvin. Tu Wednesday to Thursday a hi ka man diu ahin. Chi chu kei jong bol peh bou hin na lhangpi a ka bol u chu. Jong le manchah dan ho, tamkhat vetsah dan jong, sport chungchang jong vlog hin bol diu ahin, chun chung chon a chun. Aban ban a vlog ti chu ka hung kichai jing le hin, jung jel a in vet diu ahi ti chu kan sei thei hin tin, sopi le nao in nga hat uvin lang ka kipah in, ta hin, kei jong tuni a hin security natong na, na ipi a natoh am ti jong ei dong a um so so in, chu chu kan answer ka gom in, kum cha khat ga round bol u tin gari ahi na. Keiho hin, kei security ka bol, tu hin ka bol in, tu present a hin na ka toh hi. Ipi jeh ham tile sepai regular service chu kachai tan, reservist a koma hin kum khat le hin lha ni lha thum tabang deh deh hi kache pha ji nalai in sepai a hin. Chuti lou a chu kei chu in a hi reservist tia hi security a nai katoh ahi tan, patrolling kabol jiu hin gari khat nai mi khat kahi jiuvin. Hiche hi gari hi Isuzu Tender ahin, mo mo ai na. Hiche 2021 a hin lai pha sem nalai in gari hi, antenna, hiche sepai ho antenna ahin, asunga hi set nom hin sepai ho toh kikhot jom nau, hiche lou le kihet to nau jiu hin. Keiho tilou a jong sepai ho hin hiche khosung ho hi patrolling abol jiu a, akihet to na jiu hin na, kila boi u mai le. Hiche hi musa sao hi jongle, Micro Tavor X95 hiche hin, hiche hi kabol, kakipoh hin na. Hiche security kabol ji nau hiche hin. Tun nunglang neo khat ga ve kit un lang. Nunglang a hi. Hiche hi tan a sepai ho set chu. Ahi um in chulanga khun microphone um in. Chule sa speaker hin chulai hi binocular hin. Hiche hi le mu bang uva hi vest bulletproof ahin. Line magazine ho. Langa hi ninga hi first aid jong neo khat kihet na hin. Lai hi. Chule first aid box jong chulai a bag ho hin asan ho. Chule keima private bag hi tan. First aid sunga ho. Themkhat a boina kei duty kapoh sunga, kei umna area sunga boina ipi ham le kadal lut thei. Ambulance ho pi ahung masanga hi first aid ho kapeh thei. Ahin, hiche ho chu thil tamtah um in. Lai hin thisan khamna ho ahilou le, ipi lou ho jong lai dimset na um ahin. Ho chu asei thei hin tin. Ajeh sopi le nao lungset tah ho jong in ngah hat lou hin lang. Kajo chana chu kan bol jing ding ahin. Koi koi request tamtah jong kamu in, cha chu sei banga chu lhakhat lhani plan ahipoi na, kum kum a ding ahilou le, phat sot tah dinga plan ahi jeh hin, eina ngah hat pi uvin a ol ol a kan bol jing ding ahin tin, chu kan sei thei hin tin, kipa um in, um na cheh la damsel uvin lang sopi le nao. Bye bye.